Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li xamaan a'in xoo'aatinak chirix jalam u chapb'ileb' re li sumlajik. Li qaversículo naqataw sa' li hu Apocalipsis capítulo 19 versículo 9. Chirix chik a'an li ánjel kixye we, Tz'iib'a, us chaq reheb' li b'oqb'ileb' chi wa'ak sa' xninq'ehinkil xsumlajik li karneer. Kixye ajwi' we, Chixjunil a'in a'an raatin li Yos ut tz'aqal yaal. Yooko chaq chi aatinak chirix li eetalil a'in chirix li sumlajik, jo' chanru naq li Qaawa' Yos naxra li xtenamit, jo' chan raj ru naq naraj naq maajunwa raj kiqajach qib' rik'in. Ab'anan us ta kiqab'aanu a'in sa' xk'ab'a' li maak, li Qaawa' Yos moko kixkanab' ta qasik'b'al chi moko qaraab'al, kixsik' b'an ru xyaalalil li qarahilal ut li qamaa'usilal sa' xk'eeb'al chaq li Ralal li jun chirib'il re naq tooruuq chi kole'k. Sa' chixjunil li Santil Hu, li Qaawa' Dios naroksiheb' eetalil, ab'anan naroksiheb' ajwi' resilal yu'amej li tz'aqal xe'k'ulmank chaq re xch'olob'ankil chiqu li xyaalalil chirix li raatin, jo' li xyu'am li qawa' Oseas, li tz'aqal kixk'ul, ab'anan a'in jun eetalil cho'q reheb' li xtenamit li Qaawa' Dios re rilb'al chan ru naqab'aanu laa'o sa' xtz'eqtaanankil li Qaawa' Dios ut chanru naq a'an naraho'k ajwi' lix ch'ool, rilb'al chanru naq laa'o naqajal li qarahom chirix ut noko'ok xraab'al li b'arwan ink'a' raj nawulak chiru li Qaawa' naq taqara. Naab'aleb' reheb' li eetalil li ak xqileb' chaq chiruheb' li qatzolb'al li ak xe'nume'k re xch'olob'ankil lix yu'am li ruchich'och' a'in. Sa' li hu Juan capítulo 2 versículo 1 toj sa' li versículo 11 naqataw jun reheb' li sachb'ach'oolej li kixb'aanu li Qaawa' Jesus. Ut a'in kixb'aanu sa' jun reheb' li ninq'e li yoo chi uxk sa' jun li sumlajik. Ki'oso'k li viin, ut li xna' li Qaawa' Jesus kib'oqe'k sa' li ninq'e a'in, jo' ajwi' li Qaawa' Jesus ut eb' li xtzolom. Li na'b'ej naxnaw naq li Qaawa' Jesus truuq chi xk'uub'ankil ru li ch'a'ajkilal a'in naq ki'oso'k li b'iin, ut sa' li hoonal a'an li Qaawa' Jesus kixsutq'isi li ha' jo' b'iin cho'q reheb' chixjunileb' li wankeb' sa' li ninq'e a'an. A'in kixb'aanu li Jesús cho'q xtiklajikeb' eb' li eetalil chan sa' li versículo 11, aran Canaán sa' xteepal Galilea, kixk'ut li xnimal xloq'al ut eb' li xtzolom ke'xpaab' a'an. Jo' chanru naq li Qaawa' Jesús kixtamresi wi' chik li b'iin, naqanaw naq wank xwankilal re xsachb'al li qamaa'usilal ut re x'ak'ob'resinkil ajwi' li qaanm. Sa' li hu Amós capítulo 3 versículo 7 naxye chi kama'in, Jo'kan ajwi', li Qaawa' maak'a' tixb'aanu wi ink'a' xye xb'eenwa reheb' laj k'anjel chiru, a'eb' li xpropeet. Sa' li hu Deuteronomio capítulo 29 versículo 29 naxye wi' chik, Wan li na'leb' li ink'a' k'utb'esinb'il chiqu xb'aan li Qaawa' li qaYos, ut ka'ajwi' a'an nanawok re, ab'an li k'aru k'utb'esinb'il chiqu, a'an qe laa'o ut reheb' li qalal qak'ajol chi junelik, re naq tqak'anjela ru chixjunil li raatinul li chaq'rab' a'in. Xoo'aatinak chirix naq li xrahom li Qaawa' Yos chirix li x'Iklees maak'a' roso'jik, ut sa' li hu Apocalipsis naxk'ut ajwi' chiqu naq sa' xraqik chan taawanq jun xnimal ru ninq'e sa' li kutan naq li K'ajolb'ej taasumlaaq rik'in li rixaqil. a' lix Iglees, b'oqb'ileb' jo' k'ihal tana neke'raj tz'aqonk sa' li ninq'e a'in. Jun chik reheb' li jaljo'kil ru aatin chirix li awa'b'ej li ok re xninq'ehinkil xsumlajik li ralal, kixtaqla xb'oqb'aleb' chixjunileb' li rula' re naq te'xkawresi rib'. Ak kawresinb'il chixjunil, kimqex chi xninq'ehinkil li sumlaak, chan sa' li versículo 4. A'in naqataw sa' li hu Mateo 22, 1 toj 14. Ab'anan, Naqak'e reetal naq kiwulak li xhoonal li sumlajik a'in, ink'a' ke'wulak eb' li ula' li b'oqb'ileb', ut naq kiril a'in, kixtaqla xpatz'b'al k'a'ut naq ink'a' xe'wulak. Ut wankeb' ke'xye naq wankatqeb' jalan jalanq li xtaqlankileb' chiru li kutan a'an, jo'kan naq ink'a' ke'wulak sa' li sumlaak a'in. Kixtaqla wi' chik xb'oqb'aleb', ab'an eb' a'an ke'xchapeb' li xmoos li awab'ej a'in, ke'xkamsiheb', chan li versículo 6. Ab'an li awab'ej moko kixkanab' ta chi kama'an, kixtaqlaheb' li xmoos sa'atqeb' li b'e chi xb'oqb'aleb' li jo'k'ihaleb' li neke'tawlimank sa'eb' li b'e re naq te'chalq ut te'tz'aqonq sa' li sumlaak a'in. Naq kiwulak xhoonalil li sumlaak a'in, li awab'ej kixk'e reetal naq jun reheb' li b'oqb'ileb' chaq sa' li sumlaak maak'a' li xtiqib'ankil re li sumlaak ut kixpatz' re k'a'ut naq maak'a' li raq', ab'an a'in ink'a' kixchaq'b'e. Li awab'ej kixtaqla xb'ak'b'al li roq ut li ruq' ut risinkil b'arwi' kixk'ul rahilal. Li versículo 14 yoo chixyeeb'al chi kama'in, Xb'aan naq naab'aleb' li b'oqb'ileb', ab'an ink'a' k'iheb' li sik'b'ileb' ru. Naqanaw at was wiitz'in naq sa' li sumlaak a'in li naqataw sa' li hu Apocalipsis, b'arwi' b'oqb'ilo chiqajunilo, aajel ru naq taqatiqib' qib' chi tz'aqal re ru, a'an li tiikilal, a'an li naraj li Qaawa' Dios qik'in. Us ta raj taaqaj, ab'anan wi ink'a' naqayal qaq'e xkawresinkil qib' ut xk'eeb'al li qab'aatal li qak'ulub' re tz'aqonk sa' li ninq'e a'in, Sa' li hu Mateo capítulo 25 versículo 1 toj sa' li versículo 13 naqataw ajwi' jun chik reheb' li jaljookil ru aatin chirixeb' li lajeeb' chi tuq'ixq. Eb' li tuq'ix a'in ke'b'oqe'k sa' jun li sumlaak li kiwank chi q'eq. Oob'eb', chan li Santil Hu, wankeb' xna'leb' ut oob'eb' maak'a'eb' xna'leb'. Eb' li oob' li wankeb' xna'leb' ke'xkawresi rib' ke'xk'am xkomon li xya'al li xxameb' re naq wi taa'oso'q li xya'al li xxameb' wanq reeqaj wi taab'ayq raj chaq li b'eelomej chi wulak. Ut jo'kan tz'aqal kik'ulmank. Kib'ayk li b'eelomej chi wulak ut eb' li lajeeb' chi tuq'ixq a'in ke'ok chi wark. Toj reetal naq ke'rab'i naq yookeb' chi xyeeb'al we' chaq li b'eelomej yo chi chupk li xxameb'. Eb' li oob'eb' li wankeb' xna'leb' sa' junpaat ke'xk'uub' li xxameb' ut ke'ruhank chi ilok. Ab'an eb' li oob' chik li maak'a'eb' xna'leb' ke'xpatz' b'ayaq xya'al li xxameb' reheb' li oob' chik li wankeb' xna'leb', ab'anan a'aneb' moko ke'ru ta chi xtenq'ankil. K'aru naxk'ut chiqu li jaljookil ru aatin a'in? Naq junelik raj aj ajaqo sa' li qapaab'aal. Aajel ru naq laa'o qakawresi qib' re naq wi taawulaq li hoonal a'an, tz'aqalaqo ut yo'onaqo chi xk'ulb'al li b'eelomej. Li versículo 10 naxye, naq yookeb' chi xik chi xloq'b'al, kol'elq li b'eelomej ut eb' li yo'on wankeb' ke'ok rochb'een sa' li kab'l chi xninq'ehinkil li sumlaak ut kitz'ape'k li okeb'aal. Moqon ke'wulak eb' li tuq'ixq junch'ol chik, Qaawa', Qaawa', te li kab'l chiqu, chankeb'. A'ut a'an kixsumeheb' ut kixye, Relik chi yaal ninye eere, ink'a' ninnaw eeru. Sa' xraqik naxye qe li versículo 13, Chexyo'leq b'i' laa'ex, xb'aan naq ink'a' nekenaw jo'q'e xkutankil chi moko xhoonalil xk'ulunik li K'ajolb'ej. Ink'a' naqanaw jo'q'e tol'elq li K'ajolb'ej, ab'an aajel ru naq laa'at ut laa'in kawaqo sa' li qapaab'aal, tiikaqo sa' li qapaab'aal re naq tz'aqalaq qe qu naq tol'elq chiqaxokb'al. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, wi li Dios jo'ka'an naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.